SB school, Sanaya RP SB school, tabuk time 8:35 baji tongo, tabukbo master rok phaiyako, student phaijak, ekjon master phano phainaya phaiyako, Sanaya RP SB school, ang takhuk Biswajit Debbarma sai tongo, self defense ni Biswajit Debbarma district office hoite phainai, naidi master rok kaisa bo phurui nai tongdi, norok jotono live o nahabaidi jotono. Phaiyako tabukbo master pha phaikha, tabuk koita baje pha phaikha? Pha phaikha, phaiyako na? Master rok phaiyako tabuk porjonto, kunu master phaiyako, ang district office hoite phaijak, naidi tabuk ang takhuk bongni parani ekjon wngkha kormi kaisa tongo, bono sungnai, bo twi school o choli tong. Ako tini Sania Riangpara SB school o master rok je time mote sok phaiya. O satro satri rok naidi achuk pai naisokye borok phaiya wngkha, master rok phaiya wngkha khe borok satro rok sitrai pai thango. Erpore tini SB school phano khub durbolota tongo. Tabo GB school ya khali bo, Anganwadi center pho khulok phu khulogo, khulokya phu khulokya school. Prai ek mas o 4 din rok Anganwadi center pho khulogo. Aboni karon joto chwng tini tangphang hokra rokno janok mario. Ang self defense hoite phaimani, bwrwi rokno class 6 to 8 porjonto ang self defense phwrwngna bagwi phaimani. Ang ekta class teacher, tabuk porjonto sok paiya kho, naibaidi, eko Sanaya RPSB school, naidi, then, naidi, tabuk master khoroksa phano sok paiya kho, ang just Durga Chomoni ni, ang sok paikha, tabuk master phano sok paiya kho, SM sir sok paiya kho, anyone master ekta phano sok paiya kho, naitongdi, tabuk live.